Nanglitum kadokave pherangke atum ladak kevang apot, nelitum nangchopha pen kevang apot choro parpiklo. Nelitum pi apotsi piningve apor, mate non apor, nelitum dak Nilip along, Chokihola along, nangtum aphan aphan nangkok ma alamthe lahelo. Nelitum pherangke amei pha phelo, pherangke amei ingni nelo. Lahai alam pangdakdetlo pusi nelitum matha lembom ta lapu-an ardi keding ta chechakbomlo. Sitame pini arni anta nelitum aphan ladak Chokihola along, Nilip along, nelitum sangti along akam keklem atum aphan, mate itum sen kam sen gravel kasola, amohor kasolai atum aphan akasiksak pini arni anta dobomlang. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut, pini ason kate ikun-e. Lasi kopi anse si nelitum aphan nangpasiksak kethe rema. Laso alam kethe thini karjuji mate rat angno kapaklang apotsi nelitum piningve apor, pherangke atum aphan chopha ponlo. Akenangsot alam ke lalo, nelitum dak Chokihola along, Longpho Throk amohor kasolai do, Horen Phangcho do, Klengsarpo Ingti do, Arjuna Rongpipi do, Mirjeng Rongpi do, Joy Ingti do, Kalamati Dairum. Itum kaike dai peng si do, chelang rapet, klem rapet. Ido deki bupi ta chipibom, cherapbom. Sitame anut kaprek atum abang, Chokihola along inut banghini kethek kere kachekrong atum abang, nelitum aphan kaike ta nangkhamkhe, nangkahingkha atum asonsi do. Lasi chiningtung do. Nelitum kopi kechokche si keklem kedo si lapu-an nelitum aphan nangkelang rok ma pu. Athe pi apot ma pute nelitum keklem chokchedet, nelitum keklem leledet pute alangtum le nelitum aphan mohor klemri, sangti phuri, machine use ri pu nangpu nangji atum kali. Pi apot ma pute angsong me authority atum, forest department atum do, nelitum aphan nangkhang nangkhang kita. Alangtum nelitum aphan nangkhangdun komat atumlo. Langroi no dagi, langjeng no dagi, alangtum dali Nilip alangroi, Nilip alangjeng kachinghon kalilo. Nelitum aphan chinghonlo. Nelitum ta langroi phalang no dagi, langjeng phalang no dagi aphan le kam keklem kali. Nelitum iphurtan lapu chorponbom, klembom, chorponbom, klembom, sepiang ja klembom. Lasi nelitum ta ning anghe, langroi phalang no dagi puke. Thekre mesen te puke te nelitum nangmatha ponlo. Sitame alangtum kopi kematha ne inut pen inut, mo pen neli lam prani song kasi inut pen inut, inut pen inut kaita kasiksak nangpidunbom. Lasi laso si kasiksak abangke mo aphi angno abangke nelitum aphan nangklem kaya si kemeji bon pusi nelitum kadokave chingrum sa chingvai sa pensi nelitum non pherangke atum ningjelo. Lapen dothulang nelitum aphan kesoma atum nangkelang ret lason thaklo. Social organization atum. Neta neli jongdelo, dolo, pen dalo hat jet an dolo lake, nangtum chinilo. Neli amen jongdelo. Sitame isong nangvangpo lapu, isong nangvangpo lapu. Alangtum thot ason thak. Cherap seroi nang pusi nelitum ke keklemlo. Nelitum keklem along ihum asangte gari along don photro puri alang rengdun nelitum along. Neli isi amohor along don pharo isi hini apuri arengdun nelitum along. Ta nelitum keklem chokchedet mante. Lapen anparta nelitum mohor akam keklem ke pini atumi pu kali, neli ke keklem loksi ningkan tenar ke choklo pining abang ke mohor akam keklemsi. Tame lapu-an kesung ta chingtangbom vangbomsi pini ningve abang ke chechak un-e si, charju un-e si, pherangke atum aphan chophasi press meet ingni nangkoklo. Pute nelitum kangniji ining ta hanghe. Ako chitorko sai, chiri sai ta nelitum ning hanghe. Office tame akechokche adim an nanglitum ta, nelitum abe tangdun nangne. Nanglitum aphanta. Ako nanglitum abe ta nelitum nangdun kechokche along ke. Nelitum kagos sokli mesi klem, asitin amohor, anutin amohor ta. Nanglitum nelitum aphan pasiksak ri. Lapen kopine kachini atum do te office damnon, Diphu division office do, hadak DFO sir dolo. Silonijan range office do, Teron sir dolo. Hadak damnon, hadak chingki damnon, hadak chini lapu nangtum. Mohor along nangpen lapu klemri, lapu damri. Nelitum tebok head beat office do dak, Chokihola beat office, Terang sir do. Alangliphan pasiksak thepik hangyang. Pi apot ma pute, inut phone kuri, inut phone kuri, inut ingchek damrai, inut ingchek damrai, lapu loksi Terang sir aphanta, Terang sir aphanta do. Alang dak kita dak office kedo ok chikom rom. Lasi lason abang nangtum anuttin samai klemri. Komat masi klem, klem, klem neli amen pu bedetpo, ta dak nelitum amonit ma. Lasi neli puji pu ke lapulo. Nelitum aphan la-an ingthar nangnelo. Nelitum ta Bangladesh pen kevang le dak nangklem mailo. Nelitum ta Marwari Bihari kalilo. Dak amonitlo, nelitum dak si jotmolo. Dak si kethe dinglo. Netum keklem te masi klemlang. Netum dorde phuphi kopina kenang do pute netum along vangot cherap nangchitu nang. Mantu ne ke netum along nanghangnon, mantu ne nangtum along nanghangpo. Lapule cherap chitulo te netum adim Chokihola Nilip ta. Thang kachebong kachingchek ning kacheso ning hi, ningso ning hi ta avelo. Epeng le dopo, mesenpo. Tame nangtum si lapu klembomlang, nani application topo di from PM det, nani application topo isi from PM det, lapu klembomlang pute netum ta kedo joi atum mali, labang atum nangning kanglo, ta non kevang angbong lason nangklemlo. Lasi neli, nehin pen, neli Arjuna Rongpi amor solaibom, Arjuna Rongpi amor ahin pen neli hin pen nangpudunji lapulo, mo aphi angno abangke klemlo, pine donation nangji, akerap nangji, kopine dorde chot, kopine, pine sodet, un det, cherap ma, do-an nangrap pine atum ta, nangrap aphan ning hanglo. Nangpi nangde lata ning odi, athe itum la kaki ta poisa kedo atum mali. Itum ta lahai pensi piso eso chepareng osomar ke pulo pacharli. Ason dopik, nangtum ta hem solai kadokave ta chinilo. Lasi non kevangji, ephrang kevangji pen abangke, anuttin non, abangphutin non, sakdunri non. Jongsi nangpachik saklang pute, netum ta sodak pen session nangkokpo. Athe netum adak Chokihola sub branch do, head branch Saint cum Saint Gabriel Amor ke Balipathar along head branch do, sub branch dak do, Saint cum Saint Gabriel Amor Association pu netum dak Chokihola nangdo. Tapi netum dak sub branch penang masih netum president secretary ta chesek selang, chethak selang, chepek pelang, tame lake penap penap ding mo netum klangpo. Neli alamthe la-ansi kangton, kardom. Oh, neli sitame ethe thini ningjedunji alam abang lapenlo. Kenang, keningje ningje alam abang ke, pu alang, ningje ta ho, ahin alam ningjelo. Sitame ako neli pen ta ethe thini abangpo alam paklang nangji pu ning hanglo. Je nelitum dak Nilip along lapuson sangpi arlong achoklem atum an kopi a-anset si chepasik sahare ma pu tanglo. Akaprek kaprek adim along ke lapu-an alam ave, dak just ilitum Nilip Chokihola along keklem atum aphan chepasik sahare abang aphong aphong ong chet. Ladak komatne amonit atum aphan pudam athai ave, dak methang Chokihola along kedo amonit atum ya namasi chepasik sahare. Ladak sangpi arlong keklembom lake kanghu le keklem re kali. Council revenue kepi nangji anta revenue ta lelap pen KST ladak ke jok amohor kap KST pending masi ave. La-an mena kepasik saklang pulote kopi lo kechoklempo. Sangpi arlong kechoklem thek atum anta kepasik sa. Kopine hajira kedun thek atum anta kepasik sa. Kopine son toni akam keklem thek atum anta kepasik sa pulote ilitum a-society along ke kopilo keklempo ke. A-society pulote anuttin akethek akere, kethek a-talent kedo-an si klempon bompo. Juntu ilitum keklem kedam pon nangji ke kethek an activities kechepaklang nangpo. Sangpi arlong keklem thek ta la kaisi talent lo. Kopine keklem thek hala ta kaprek kaprek lo. Apotsi sangpi arlong keklem atum along abang kepasik sahare nangnelo. Apotsi jok ara amonit le lapuson kamatha do seta non kevangji arni pen abang ke nelitum ke anuttin keklem le a-distance kaprek kaprek seta nelitum ke isivet si do. Apotsi komatne amonit jongsi kopine dorde pope dokok pote pope ninglang tangho kipu ason kathak si vangnon ladak nelitum office along doji ladak, Chokihola branch along a-office doji ladak vang pen chingvai chingsai nang komatne, lapuson organization pen le vang seta vang pen komatne personal along dam pen lapu kether kehap pen abang ke nelitum accept un-edetpo. Labang ke. Athe ladak ke akejoi pen le kephur aret kali, komatne kanghu kangni pen le keklem kali, ladak ke kadokave record dolap, apotsi KST kepi ta pilap, lapen revenue ta pending ta ave, ko-an ne ningkan isi pen 30 40 lakhs kepi apoisa lake kejoi ke kali, ako 40 30 lakhs kepi apoisa lake, kopine longji mene puthu la-an apoisa ke kache-invest pina apotsi, sangpi arlong ipur along abang ke la-an amek nangpidun ada nangnelo, akaprek kaprek kechok kethek lor pulote, labang le nanglitum kadokave atum ta langpon charlinon. Lahenlo neli ahin pen kepachinidun alam dege.